Еу хатти ба ин загътон: Рагъуди кӕнӕ, ма дӕ фӕндон зӕгъдзӕнӕ, зӕгъгӕ, ма дӕмӕ зӕгъун ӕрбацӕудзӕн. Ма мӕбӕл хъӕбӕр ниххудтӕй. Ма зӕгъун, мӕнбӕл ходис, ма ходзӕн. Ма зӕгъун, уойбӕрци сагъӕс ракӕнӕ, ма мин та зӕгъдзӕнӕ. Бӕргӕ просто ибӕл ниххудтӕн. Я же не думала, ома ӕрцӕудзӕн ескӕми гъӕуи. У меня был другой план. Уӕлдӕр исахур кӕндзӕнӕн ма чи рамасайдта. Еуотӕ. Ма абони дӕр ма косун. Уотӕ дзорӕ. Еуотӕ. Желаю другу всем жить так, как мы живем. Цӕйнӕ, куд базонгӕ радзорӕ. Армийӕй цудтӕн, ма косун райдтон ахургӕнӕгӕй. Но до этого я окончил учительский институт и работал, преподавал русский язык. Уруссаг ӕвзаг ӕма литературӕ. Ӕз 50 год фӕдтӕн средний школа, а ба 51 год, ӕви второй год. Ӕз зудтон еугурей дӕр ани къласи, ай ба нӕ зудтон. Вообще гъуди дӕр ӕй нӕ кодтон. Цума ӕй некӕд федтон уотӕ. Ма мӕ ниййергутӕ ба зӕронд рацӕргӕ адтӕнцӕ, иннӕ не лӕудтӕнцӕ бийнонти гъуддаг бакӕнӕ. Ма мӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй рацӕун гъӕуй. Ма еу хатт фӕццудтӕн сӕхемӕ. Ма мӕ раздахтонцӕ ӕнӕ дзуаппӕй. Дуккаг хатт фӕццудтӕн, ма бабӕй мӕ раздахтонцӕ. Ӕртиккаг хатт фӕццудтӕн, цуппӕрӕймаг хатт фӕццудтӕн, ӕрмӕст мин фӕндзӕймаг хатт ба уӕхӕн рӕуон скодта Салат Мунайфеда. Еске ма бафӕрсӕн дӕ синхонтӕй, дӕ зонгитӕй, дӕ муггагӕй, ма дин иннӕ сабати дзуапп ратдзӕн. Ма иннӕ сабат ку рхӕццӕ еунӕгӕй фӕццудтӕн. Ма мин ӕдӕр уоми адтӕй ма загъта, ӕ рази загъд кодта. Ма аптекӕмӕ бацӕуинӕ. Ма мин нӕ лӕвардта дзуапп. Еу хатти ба ин загътон: Рагъуди кӕнӕ, ма дӕ фӕндон зӕгъдзӕнӕ, зӕгъгӕ. Ма дӕмӕ зӕгъун ӕрбацӕудзӕн. Ма мӕбӕл хъӕбӕр ниххудтӕй. Ма зӕгъун, мӕнбӕл ходис, ма ходзӕн. Ма зӕгъун, уойбӕрци сагъӕс ракӕнӕ, ма мин та зӕгъдзӕнӕ. Бӕргӕ просто ибӕл ниххудтӕн. Я же не думала, ома ӕрцӕудзӕн ескӕми гъӕуи. У меня был другой план. Уӕлдӕр исахур кӕндзӕнӕн ма чи рамасайдта. Еуотӕ. Ма абони дӕр ма косун. Уотӕ дзорӕ. Еуотӕ. Фӕндзай фарастӕймаг анзи ба феврали мӕйи скодтан свадьба, хъӕбӕрхуар свадьба, адтӕй метрӕсӕ хъӕбӕр уазал Ма хеудӕй ба цӕрӕн еумӕ фондз сувӕллони исӕнтӕстӕй, ӕртӕ бичеуи ма дууӕ кизги. Ес мин фондз сувӕллони, дууадӕс внукки. Ӕхсӕз правнуки и так далее сферынцӕ. Еугурӕй дзӕбӕхӕнцӕ, цӕрунцӕ, нӕ зӕрдӕ сӕмӕ рохс кӕнуй. Рацӕугӕй они очень серьезно ухаживают за нами. Каждое воскресенье, субботу и воскресенье приезжают и сыновья, и дочери, и внуки, и правнуки. Здесь места не бывает. Боз ам нӕ царды рацӕугӕ. Ӕз мӕхуӕдӕг бакуыстон скъолати 58 анзи. Ай во славу Осетии, ай нагъули медаль Жукова, орден Сталина. Общий я сама. Ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыссыс? Мӕнӕ уымӕй не мбис ӕмдзӕвгӕтӕ сты на дигорском языке. А вот эти две книги, первая и вторая, ӕмдзӕвгӕтӕ на дигорском языке. Первая книга написана об участниках Великой Отечественной войны, которые отличились своим героизмом, отвагой, орденоносцы и люди, которые вернулись после войны. Вышло из печати у меня 7 книг. В каждой книге 350-400 страниц. Сейчас перевел книгу «Мудрость», книга мудрости, где высказывание мира о жизни, о быте, самые умные высказывания. Я в аптеке работала. У нас в аптеке не было тогда еще частной комнаты. Я взяла вот такую частную комнату. В комнате была аптека. Прямо вот разделить вот этот пополам. Пополам. Здесь аптека, а здесь все лекарства хранила. Ма фыццаг хатт куы рбацыдаид, не четвертый хатт куы рбацыдаид, вот та сколько вот так. Май не хотел. Да. Это потому что Пятигорский институт вот. Мама моя ракустун, вот обама маная председатель сельсовета катуихаться филпастанца. Ма нахе гавидар аптекар гавызага. Мадан рацот. Мама хайдар урдиги раттунца, мама ардамар картун коттунца, ма ӕрцудтӕн нагъаез некому ӕрцӕудзӕн, Иван ракосцан, а потом поеду еще учиться выше. Ма ӕркастӕн, ма уӕхӕн хӕдзари адтӕй, минкъий хӕдзарӕ, уоми ба пец, ма хъуӕцӕй бадӕн нӕ зумӕги ба уӕхӕн хӕдзари. Ма анз бакустон ечи хӕдзари, частный. Вот ма ба колхоз, на колхоз, ма ӕз кӕми кустон, уомӕй дууӕ хӕдзари дӕлдӕр ӕхецӕн хӕдзарӕ скодта центральный. Ма ин начинай бауагътонцӕ, нельзя Колхози машинтӕ майдӕтӕ в центре вам работать. Мама Неван уоми ниххӕлӕф кодтонцӕ вечераснаги дохтуртӕ дӕр хеучи гъӕунги адтӕнцӕ нур си детский сади ечи хӕдзари. Ма ӕз дӕр мӕхе рацавтон учи цӕун. Ма ка райста, е ба Цӕллати Кермен адтӕй. Ма Дигорай ба главный врач куста е ба. Ма имӕ фӕццудтӕн ма ниллӕгъстӕ кодтон: Кермен, дуйнебӕл кӕд дурдуредӕнон байзайӕ фӕндуй, Гъеуӕд аптекӕн уӕртӕ дууӕ комнати радта, амбулаторий ин райста. Ма байнӕвӕрдӕг ма сбадта ма Кермен. Адӕймаг ӕгас берӕ ӕнзти нӕ цӕруй. Ма дӕ ном цӕмӕй байзайа? Хе дӕ кӕд фӕндуй? Хеуӕт мӕн ачи дууӕ комнати мӕнӕн радта аптекӕ. Мӕ маддӕлтӕ бадзурдта: Ӕх, мӕнӕ хеныр ба мӕ рахъан кодта. Ма мин цы равардта? Равардта. Равардта. Разрешил купить. Он договорился с колхозом, колхозе адтӕй ечи хӕдзармӕ. Ма мӕ ӕрбадзурдта: Фӕццо колхозмӕ, дууӕ комнати дин ниууагътон, ма сӕ балхӕнӕ колхозӕй. Ма мадта кодтайдӕ мӕхе зарплатӕй балхӕдтон ечи дууӕ комнати. Ма си нечи адтӕй, къирӕй цагъд нӕма адтӕнцӕ, нечи ма мӕ хӕццӕ ка куста ӕхснӕгӕн, уым уой хӕццӕ фӕцӕйанӕ ма къирӕй дӕр исцагътан. Хуастӕ дӕр ниххастан уордӕмӕ. Все сделали, аптеку настоящую. Ӕртӕ анзи фӕддӕ фулдӕр служби. Ӕртӕ анзи ма ӕртӕ ма инсӕй бони. Дууӕ зӕронди ба а хӕдзари байзадӕнцӕ. Ма хеныр хеуони состояние баде, кӕнӕ ма хеуордӕмӕ ба ӕзӕрцудтӕн. Ечи хӕдзармӕ. Фӕлӕ дӕуӕр кодта постоянно лошади. Кӕс, ну кӕс. Ма ма куд уӕхӕн дзӕбӕх бийнонтӕмӕ бацудтӕн. Очень хорошие люди. Уӕхӕн мадӕ ма си фидӕ адтӕй, уӕхӕн кизгуттӕ си адтӕй. Кизгуттӕ горӕти цардӕнцӕ, горми ӕрцудӕнцӕ лӕгтӕмӕ, уордӕмӕ сӕ равардтонцӕ. Фал куд ӕма фӕммедӕг адтайуонцӕ, уӕд дӕбӕл пазуртӕ разадайдӕ хеуӕхӕн отношение ма адтӕй. Ма хъӕбӕр дзӕбӕхӕй фӕццардтӕн ӕнӕ мастӕй, сувӕллӕнттӕ дӕр. Мӕ зӕрӕндтӕ ба Тиони фӕрче я ӕз фӕккустон 63 года. Ма фӕккустон хеуочи зӕрӕндти фӕрче аптеки. Ӕма сувӕллон ӕрбауайӕн ма рагъуд кӕнинӕ. Ма рабадтинӕ авдӕни. На бабӕй фӕффӕстӕмӕ уотемӕй фондз сувӕллони скодтон. Ма иссӕнцӕ етӕ дӕр мӕнӕ сӕ куд радзурдта хеуӕхӕн сувӕллӕнттӕн. Кӕрӕдзей лӕдӕрдтан, хӕдзарӕ скодтан. Хъӕбӕр нечи условитӕ нӕма адтӕй ма нӕхе Атӕ ӕрӕджы кодтам ма фыццаг анз скодтам чи хундтӕй нӕ хӕдзари бун. Фундамент. Фундамент. А потом мы начали потихонечку, потихонечку, и вот под сегодня день мы живем, ради Бога, без оговорок. Желаю другу всем жить так, как мы живем. Нави хистӕртӕ ку ихӕзоры, уӕд кӕстӕртӕн ӕнцондӕр уссарӕн? Конечно. Ӕрмӕстдӕр хестӕртӕ ма кӕстӕртӕ кӕрӕдзей зунд ку балӕдӕронцӕ, ма кӕрӕдземӕн цӕхӕн ӕгъдау гъӕуй, уой ку дӕттонцӕ, е вот хуннуй цард. Да, Виталий, отнеси его туда, вон, к дереву. Бодан, Гаджиндза, все, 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 все здесь. Бинонты фонд ӕвзӕрохтӕ. Адӕймаг алчидӕр лхӕнгӕ куы нӕ кӕна, уӕд уый хорз. Стӕй нӕуи дӕр экологион хорз у мӕ сыгъдӕг хӕринаг. Уӕртӕ мӕн уони баннер ба трактортӕ майдетӕ бакодта, дзӕхӕра дими ес зӕнхӕ. Ма уони ма боном е мах на бала, е уже вот только единственное вот это мне еще осталось. Ма дын раст бакодта. Уый тыххӕй ма кӕннод дӕр дӕ уды скъуыдтаисмӕ, сӕ иууылдӕр тыдтаисмӕ. Лӕг ӕма уосӕ сӕ кӕрӕдзи ку балӕдӕронцӕ. Хеуӕтсин тохгӕ цӕбӕл ку кӕнай, уӕддӕр лӕгъуз ун адӕймаг еныр ӕз мӕхецӕй зӕгъон, еныр ӕз гъомӕрцудтӕн, нӕ? Ема хъилист ку кодтайнӕ мӕ царди либо мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй, атӕ мин цӕмӕннӕ е, уотӕ мин цӕмӕннӕ е, уӕд может уотӕ дӕр нӕ адтайдӕ. Фал царди ку бацӕуай, хеуодӕй хӕццӕ, дӕ рагъи ракодтай фӕразӕй. Сразу цард ракӕнӕн нӕййе. Фал дууӕ адӕймаги кӕрӕдзей ку балӕдӕронцӕ, хеуӕттӕм уонӕн ба зин цард кӕнӕн нӕййе. Ӕнӕхуӕргӕй дӕр уотӕ некӕцӕбӕл батухсунцӕ, мӕнӕ куд нӕ хуӕруйнаг чирахуӕрӕн е нӕмӕ куд нӕ едеуй. Уотӕ уӕд цард цӕуй. Кӕстӕртӕ ку инонцӕ, хестӕртӕ кӕрӕдзей хӕццӕ ху-ху ку кӕнонцӕ, уӕд син хуарзӕн нӕййе. Фал етӕ ку инонцӕ. Мӕнӕ мӕнӕ биччеутӕ ку рацӕнцӕ, уӕд уотӕ загъта: Биччеутӕ мӕнӕнцӕ, ма ескумӕ ку цӕуонцӕ, уӕд ӕнӕ мӕн разрешения гъӕумӕ ма фӕццӕуонцӕ. Ма ескумӕ сӕ киномӕ дӕр очи сувӕллӕнтти куд нӕ фӕффӕндуй. Ма мӕнӕй ку кориуонцӕ, ба ку нӕ уидӕ хӕдзари. Вот мин уотӕ нек ӕрбамӕцеуонцӕ, мам цӕхӕн кино ес ма. Ма на зоне это, что мне нельзя вас отпускать. Вот найдите отца и поговорите с ним. И все. Кизгуттӕбӕл бадтӕнцӕ мӕн. Ма ма уони ба ӕз ахур кодтон куд худӕй вот. Вот так у нас была жизнь такая. Ма на биччеутӕ дӕр Хуцауӕн табу лӕгъуз надбӕл си неке рацудӕй. Нӕ кизгуттӕй дӕр уотӕ. Кӕци хӕдзӕртти нцӕ, хеуонӕй ӕз чи сайтани хастай, зӕгъгӕ, некӕмӕй ма фегъустон. Фал алкедӕр фӕззӕгъуй, кӕм ке исхастайтӕ, уомӕй ан мах нуртӕккӕ боз. Махӕн ба хеуонӕй фулдӕр нечи фӕлгъау. Работа моя была такая, что быть нехорошим я не имел права. Быть грубым не имел права. Я находил в каждом человеке хорошие качества. И, держась за эти хорошие качества, выводил его в настоящие люди. В общей сложности я поработал завучем где-то 18 лет, директором 30 лет, а где-то 12 лет чисто учителем, преподавателем русского языка и литературы. Но все время я вел часы русского языка. И через мои руки прошли тысячи молодых людей, девочек и мальчиков, которые сейчас на пенсии, учащиеся моих в начале трудовой деятельности. И они не забывают, вот она знает, приезжают, ӕппӕты хорздзинад та у бинонтӕ хорз фӕййынц. Вот. Бинонты хорздзинад ӕппӕт хорздзинӕдтӕй дӕр хуыздӕр у. Хорошее воспитание, хорошее обращение друг с другом, уважение к старшим, уважение к младшим, кӕрӕдзи лӕдӕрындзинад, кӕрӕдзимӕн ӕххуыс кӕнын, кӕрӕдзимӕн кӕрӕдзимӕ хорздзинӕдтӕ зӕгъын, в жизни быть хорошими для людей, жить не только для себя, а для людей. Сделать что-нибудь хорошее. Хорошая женщина делает с плохого мужчины хорошего мужа. А плохая женщина с хорошего мужа делает плохого мужа. Афтӕ у. Сылгоймаг царды у йӕ тӕккӕ рӕстӕмбис царды. Сывӕллӕттӕ дзӕбӕх кӕй багъуыд кодтай, уый тыххӕй дын бузныг. Кедр абонати абончатты кодта. Сывӕллӕттӕ ма мӕн дзӕбӕх ке багъуыд кодтай, уой туххӕй дин Хуцау саразӕд. Адӕймаг еута косгӕ ку кӕна, енури ма ин уой ку нӕ лӕдӕрай. Фалӕ ку рбацӕуадтай, кенӕ ибӕл тӕбӕх фӕккӕнӕ, кенӕ дӕ цъухӕй так нельзя. В гости приезжали в Дур-Дур из горы, из города. И почему-то все приходили со мной ко мне здесь. Много чего можно. И она всегда принимала гостей Как-то. как своих родственников. И за это ему бузныг. Хицӕн бузныг та уый тыххӕй, да? Цӕмӕй дӕуӕн хорз чындз уа, уый тыххӕй ды хъуамӕ хорз уай. Лӕппуйӕн йӕхицӕй кӕнгӕ у, нӕ? Уый у это главное в жизни. От тебя она увидит то, что надо делать. Если вы будете легкомысленно делать все, она это повторит. она тоже будет легкомысленной. Если основательно будете относиться ко всему, это будет тоже от тебя. Его, так как так вот так. Мария. Сывылон даже Если сын видит хорошие отношения со своей подругой, другом жизни, то у него не может не быть такие качества. Если он видит раздоры, споры, недовольство, оскорбления, то и это тоже повторит он. Все Так что зависит от старших. воспитание детей, воспитание подрастающего поколения очень большущую роль играют родители. В первую очередь, потом учителя и потом сами. Уӕхӕн хӕдзарӕ нӕййе, ма еу хатт рахилӕ кӕнун кӕми ӕнгъезуй уӕхӕн хӕдзарӕ. Ма хеуй, нихъуӕр хеуй ба ӕ тумбул къохи къатӕ ниввӕрун ка, ка фӕраза. Хеуочи хӕдзарӕн лӕгъузӕй макӕд тӕрс. Куддӕр минкъий ести уӕхӕн май маната курайвазай маната маната. Уӕдта ин ӕнӕ лӕгъуз гъуддаг ӕрдӕмӕ ӕрбазелун кӕнӕн нӕййе. Иннӕ хатт дӕр бабӕй уотӕ кус рӕдуйа. Еудӕй повтор, еутемӕй ӕртӕ хатти ку повторит кӕна, еуте байзадӕй на веки веков. Адӕймаги ку уарзай, уӕд кумӕ рандӕуодзӕй уарзт. Я не знаю.